Ati Ambuye naitana ine, tana ine, naitana ine, dzapumulire kuno, mwanawe dzapumulire kuno, iweyo tsamira mutu mwanawe, mwana iwe. Tikulandireni pa programu yathunso ino ya Kudziwa Baibulo Langa, ndipo pa tsiku la lero mulinso ndi ine m'bale wanu Vinjero Gondwe. Tikumbukire kuti programu imeneyi amatipatsira ndi a Lilongwe School of Biblical Studies ku Lilongwe ku Mitundu. Pamene tinayamba kuphunzira phunziro lathu, makamaka pa gawo limene tikuphunzira kuchokera buku limeneli la Mlaliki, mu phunziro lathu loyamba tinaonapo mlembi wa buku limeneli Solomoni akufotokozapo pa zinthu zina zimene zili zachabe, ndipo anafotokoza kuti pali chifukwa ndithu chimene chinthu chimakhala chachabe. Makamaka amafuna kufananiza zinthu za padziko lapansi pano ndi za Mulungu. Kunena kuti munthu ukamapanga zinthu koma osayikapo Mulungu zimakhala zinthu zopanda ntchito. Makamaka chimene munthu amayenera kuti akumbukire nchakuti pamene ali padziko lapansi pano ngakhale angakhale ndi zinthu zochuluka bwanji koma tsiku lina adzachokapo. Kodi akachoka kupita kukakumana ndi Mulungu akanena kuti chani kapena ubale wake ndi Mulungu uli wotani? Ndiye mu chapter chake cha 2 chimene tilimo mphunziro lathu linonso lachiwiri, tionamo zinthu zina zimenenso Solomoni ameneyi anafotokozapo, makamaka pofuna kutithandizirabe kuti tithe kumvetsetsa kuti kodi chifukwa chake nchani zinthu zinazi zili zachabe. Mu chapter 2 anakambamo za kusangalala kwa munthu wa, moyo wa munthu, anakambamo zokhudza kudya, kumwa komanso kukondwerera kapena kusangalala. Mu chapter 2 vesi yake ya 1 anayamba kufotokozapo motere. Vesi 1 ananena kuti, Ndinati mu mtima mwanga, tiyetu ndikuyese ndi chimwemwe, tapenya tsono zabwino, ndipo taona, ichinso ndi chabe. Akuti tsiku lina munthu amene anakhala pansi tsopano nkuuzano nkuyankhula mu mtima mwake kuti ah, ndiyeseko chinthu ichi bwanji? Ati ndiyese chani? Ndiyese chimwemwe. Koma kuti atapenya tsopano atakhazika pansi anaonanso kuti zimenezi ndi za chabe. Koma anakamba zifukwa zake zimene zinthu zimene iye amafuna kuyesa, makamaka pofuna kuti moyo wake ukhale osangalala. Tisayiwale munthu amene chimene afuna choti afuna kuti akhale ndi moyo wosangalala. Ndi pamene afuna kukhala ndi moyo wosangalala pamapeto pake papo zinthu zija akafuna kupanga zinthu zimene amaona kuti zimusangalatsa pamapeto pake amadziwa kuti ah, izinso zosapindula, izinso zosapindula. Koma amakhala kuti wayesa zinthu zambiri. Ndiye mu chapter chake cha 2 pamene amakamba kuti tsopano atadzikamira mu mtima wake anati kuyesa ndi chimwemwe. Kodi ndi zinthu ziti zimene anayesa Solomoni ameneyi kuti mwina zimpatse chimwemwe asanafike ponena kuti aonenso kuti nzachabe? Mu chapter 2 vesi yake ya 2 akuti anayesaponso chinthu china ichi. China chimene anayesa ndi chani? Ndinati kuseka ndi misala ndi chimwemwe kodi chitani chiyani? Ndakuti chinanso chimene anayamba kuyesa ndi anayamba kuyesa kuseka, kuyesa kusangalala, kuti mwina ndikasangalala ndikasangalala mwina kusangalala kukandipangitsa kuti moyo wanga ukhale wabwino. Tudziwa ife ngati anthu nthawi zambiri mwina munthu ukakhala wosangalala umayiwala mavuto. Ndakuti nayenso anayesa kupanga zinthu zonena kuti zimusangalatse, akhale wosekerera, kuti mwina ayiwale mavuto, kuti mwina moyo ukhale ndi tanthauzo. Koma ngakhale anapanga zimenezo akuti pamapeto pake anaonanso kuti chani, ah, izinso sizogwiranso ayi. Ndiye tikuyamba kuona kuti anayamba mwina kuseka kapena kusangalala. Chinanso chimene anachita pa vesi yake ya 3 akunena kuti chani, ndinafuna mu mtima mwanga kusangalala thupi langa ndi vinyo. Ndakuti chinthu chinanso chimene anachita ndi chinthu ichi, anayesa kudzisangalatsa ndi vinyo. Tikakamba za vinyo tikukamba za chakumwa. Ndakuti iyeyo pamoyo pake chimene anachitanso ndi chani? Anaona kuti ah, mwina kapena nditayesa kumwa chakumwachi, nditayesa kupanga izi, mwina zindisangalatsa. Ndazina tikamaona vesi imene ndimakumbukira anthu amene mwina amaona kuti akamwa mowa mwina amayiwala mavuto. Timaona amati akamwa mowa amasangalala, amati ah, ndikuyiwalako kaye mavuto. Ndiye munthu amenenso Solomoni akunena kuti atayesa kudzisangalatsa anati ah, izinso sizigwira. Chabwino ndiyesenso kumwa vinyo. Akuti anayesa kumwa vinyo kuti mwina adzisangalatse. Komanso sanalekezere pompo vesi yake ya 4 mpaka vesi yake ya 6 akunena kuti chani? Anamanga zinthu. Anamanga zichani pa vesi yake ya 4 akunena kuti ndinadzipangira zazikulu, ndinadzimangira nyumba ndi kuoka mipesa. Ndinakonza mphanje ndi minda yanga, ndi kuokamo mitengo ya zipatso za mitundumitundu. Ndinadzipangira ndekha matanda amadzi akuthirira madzi nkhalango momeramo mitengo. Akuti iyeyo poona kuti ah, popeza ndayesa kusangalala, ndayesa kumwa vinyo, komanso akuti ndiyese kudzipangira zinthu izi. Akuti zimene amayesa, zinthu zimene amadzipangira ndi ziyani? Anayesa kudzipangira minda ikuluikulu, kuti ah, mwina kapena ndikakhala ndi minda yaikuluikulu, ndikakhala ndi mitengo ya zipatso zambirimbiri, ndikakhala ndi madamu a madzi ambirimbiri oti muli zinthu zosiyanasiyana ndimene mwina kapena ndikakhala ndi izi ndidzakhalanso munthu wosangalala. Kaganizidwe kake nkachimodzimodzinso mwinanso mmenenso ife anthu ambiri masiku ano timaganizira kufuna kukhala ndi zinthu zambiri, kuti ah, mwina ndikakhala ndikalima minda yambiri, ndikukolola kwambiri, ndikukhala ndi mitengo yambiri, zipatso zambiri, mwina ndikakhala ndi izi ndidzasangalala. Amaziganizira choncho. Komanso ana anadzimangira nyumba. Tikaona buku la 1 Mafumu chapter 7 verse yake 1, timapeza kuti nyumba imene amakhalamo Solomoni, amafotokoza inatenga zaka 13 kuti ayimalize. Sikuti kutenga zaka 13 konkoti amakhala kuti akusakasaka ndalama kuti ndalama zomusowa, aa, koma zaka 13 zinoti chilichonse chilipo, koma amakhala ali busy kumanga, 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 kumanga mpaka na zaka 13. Ndakuti izi ndi zimenenso Solomoni anachita moyo mwake. Koma chimene afuna kupanga ndi chani? Afuna asangalatse moyo wake. Wayesa kusangalala, wonoti wayesa kumwa vinyo, komanso apa wayesa kudzipezera zinthu zimene zingamusangalatse moyo mwake. Pa vesi yake ya 7 anapitirira kunena kuti chinanso chimene anayesa kuti adzisangalatse china chani? Pa vesi 7, ndinadzitengera akapolo ndi adzakazi, ndinali ndi akapolo anabadwa kwanga, ndinalembanso pokhala nawo zoweta zazikulu ndi zazing'ono, kupambana onse anakhala mu Yerusalemu ndisanabadwe ine. Akuti chinanso chimene anachita kuti mwina moyo wake ukhale wosangalala, anadzipezera akapolo kapena antchito. Ena amabadwanso pa nyumba pake pomwepo, kuti mwina kapena ntchito imupepukire, kuti akati afuna chinthu adzikuti, "Iwe tandipangire chakuti, iwe tandipangire chakuti, iwe tandipangire chakuti." Akuti zonsezi anayesa, koma chimene akuyesera zonsezi nchani? Afuna kuti aone kuti kodi ichinso kapena mwina chikhoza kundisangalatsa. Ambiri timakhala ndi antchito otithandizira ntchito kufuna kupeputsa ntchito yathu. Solomoninso anapanga chimodzimodzi, kuyesa kupeza antchito ambiri kuti mwina pamapeto pa tsiku adzakhala moyo wosangalala. Sanalekezere pomwepo. Vesi yake ya 8 ati anayesa kukhala ndi ndalama. Tikatione pa vesi yake ya 8, akunena kuti, ndinakundikanso siliva ndi golide ndi chuma cha mafumu ndi madera a dziko. Akuti pamene analinso ndi antchito, anayesa kuti ah, bwanji nditakhala ndi ndalama zambiri? Anthu ambiri masiku ano timaganiza kuti tikakhala ndi ndalama zambiri ndikuti tidzakhala moyo wosangalala mpaka kalekale. Solomoninso amaganiza chimodzimodzi, amanena kuti ah, bwanji nditadzikundikira ndalama, bwanji ine nditapeza ndalama zambiri, siliva, golide, nditakhala ndi chuma chambiri, popeza ndikakhala ndi chuma chambiri ndikuti mwina mavuto adzanditalikira, ndidzakhala munthu woti ndili pa mtendere, munthu woti ndikusangalala. Akuti nayenso anayesa kupanga zimenezo. Ndiye tikupeza akupitirizabe kuyesa, sanalekere pomwepo. Vesi yake yomweyo patali ananena kuti anali ndi omuyimbira nyimboso. Masiku ano anthu tikafuna kumvera nyimbo zabwino, mwina timangoyika foni yathu pa Bluetooth, kati tili ndi flash, kati ndi memory card, timayikamo nyimbo zambiri kumamvera. Koma nthawi ya ina Solomon zinthu sizinali choncho. Koma kuti munthu akhale ndi nyimbo zabwino zomvera, amapeza oyimba abwino. Ndakuti chimene anachita Solomon ndi chani? Anasonkhanitsa oyimba abwino amene angapezeke pa nthawi yake, oti akati wayenderayendera minda yake, wayenderayendera nyumba zake, watuma akapolo ake, wamwa vinyo, watani, kenako amaona kuti mwina patabweranso oyimba tsopano, oyimba andiimbire nyimbo zabwino, akandiimbira nyimbo zabwino zooneka ngati inenso ndidzasangalala. Koma sanalekeretu pomwepo Solomon ayi. Akuti anapitiriranso kuona kuti ineyo mpaka ndiusakasakabe kuti mpeze chinthu chimene ndikadzakhala nacho, ah, moyo wanga ndiye udzakhala m'malo mwake. Akuti anapeza chinthu china chilichonse chimene maso ake angakonde amakhala nacho. Pa verse 10 akunena kuti, ndipo chilichonse maso anga anachifuna sindinawamana, sindinawakanize mtima wanga chimwemwe chilichonse, pakuti mtima wanga unakondwerera ndi ntchito zanga zonse. Gawo langa la ntchito zanga zonse ndi limenelo. Akuti chinanso chimene anachita Solomoni ndi chinthu ichi. Anayesetsa kuti asaumane mtima wakewo chinenso chimene angafune. Kaya afuna chakumwa cha mtundu wanji, kaya afuna kupita malo a mtundu wanji, kaya afuna kupanga chani, akuti malo aliwonse sanadzimane. Nchifukwa chake tikaona pa buku la 1 Mafumu chapter 11 verse yake 34 anali ndi akazi 1000. Chifukwa chake nchani anafikisa akazi onse 1000? Chifukwa mtima wake sanaumane zimene amafuna. Ndina akangoona mkazi yokongola amati akhala wanga, akangoona uyu akhala wanga, akangoona uyu akhala wanga. Chifukwa chake chani? Akuti chiye chimene amafuna nchakuti akhale ndi moyo wosangalala. Ndeti kupeza kuti Solomoni akamanena kuti izi nzachabe, suti amangonenapo. Koma amakhala kuti wayesa china chilichonse chimene munthu angakonde kuti chimusangalatse. Tudziwa anthu ambiri pa dziko lapansi pano kuti zimene Solomoni anayesa apa, tikhoza kuganiza kuti nditakhala ndi zinthu izi ndikhoza kukhala ndi moyo wosangalala. Tikaona pa buku la 2 Mafumu chapter 10 verse yake ya 21 amene kuti ngakhale kapu yake yomwera inali yagolide. Ndeti angomuganizirani kapu yake yomwera madzi kaya yomwera chani inali yagolide. Ndeti anali munthu amene anayesa china chilichonse. Mukati muzione zimene Solomoni anayesa apa, ambiri mwinanso sitingafikire level imeneyo. Koma ambiri tikhoza kufunafuna kuti titafikira level iyi, I think tikhoza kukhala ndi moyo wabwino, ndi moyo wosangalala. Tangoziganizirani china chilichonse chimene maso anu angafune, osa mtima wanu ungafune kuti ukhale nacho, mmakhala nacho. Kungoganiza kuti, koma lero ndifuna kugula galimoto yakuti, ukhale nayo. Koma lero ndifuna kudya chakuti, ukhale nacho. Koma lero ndifuna kupita dziko lakuti, ukafikeko. Koma lero ndifuna ndikhale ndi mkazi uyu, ukhale naye. Koma lero ndifuna ndilime zipatso zakuti, ukhale nazo. Koma ine lero ndifuna ndimwe vinyo wakuti wakuti, ukhale naye. Ukhoza kukhala ndi maganizo oti koma moyo nde umenewu ka. Koma Solomoni akuti zonsezi anaziyesa. Ndipo ataziyesa zonsezi ananena kuti chani? Pa verse 11 anamaliza nkunena mawu awo. Pamenepo ndinayang'ana zonse manja anga anazipanga, ndi ntchito zonse ndinasauka pozigwira. Ndipo taona, zonse zinali zachabechabe ndi kungosautsa mtima, ndipo kunalibe phindu kunja kuno. Ndakunena atayesera zonsezi m'moyo mwake, anakamaliza ndi fundo iyi. Ndayesera izi, ndayesera izi, ndayesera izi, ndayesera izi. Ndimaona ngati ndisangalala kukhala ndi moyo wabwino mpaka kale. Koma kunena kuti anamaliza nkunena kuti izinso zingosautsa mtima. Izinso ndi chabe. Akuti ndi chabe chifukwa chake chani? Akuti ndipo kunalibe phindu kunja kuno. Ndakupitiriza kunena kuti ngakhale zonse zine ndinazipanga, koma ndinapeza yankho ili, zilibe phindu kunja kuno. Ndi munthu akhoza kumakhala ndi funso loti, zilibe phindu bwanji? Zinalibe phindu ife akuti ndi zakunja kuno. Mukakumbukira bwino phunziro lathu loyamba tinaonapo akati kunja kuno afunira kuti chani. Inde pali zinthu zambiri zimene zikhoza kukhala zosangalatsa pa dziko lapansi pano zimene zili kunja kuno. Koma nkhani imakhala yonena kuti kodi izizi zondithandizira ine kupanga ubale wabwino ndi Mulungu? Ndi Solomoni atayesera zonsezi pokafika kuti kuzoona kuti zilibe chabe, samangonenapo ayi. Nthawi zina pali zinthu zina zimene munthu mwina akamanena umafunsa kuti iwe unazionako kapena iwe unapangako. Ndipo zapati ayi sinapangeko ndangomva, asiyeni awa. Koma Solomoni akunena kuti izizi ndi zimene ndinapanga ndipo nditazipanga nditaziyesera zonsezi mapeto pa tsiku ndinapeza yankho ili. Atayesera gawo loyamba pofuna kusangalatsa moyo wake, analowa gawo lachiwiri limenenso Solomoni anayesera. Pa verse 12 anayamba kuti, popeza ndasaka izi bwanji ndilowere mbali iyi ndikasakenso zinthu za mtundu wina. Pa verse 12 akunena kuti ndipo ndinatembenuka kukayang'ana nzeru ndi misala ndi utsiru, pakuti yense angotsata mfumu angachite chiyani? Akuti anatembenuka tsopano. Chimene anatembenukira afuna kukasaka chani? Akuti nzeru. Anati mwina kapena ndikakhala ndi nzeru, mwina kapena ndikakhala ndi nzeru, mwina kusangalala kwange kudzakhala kwa kwina kwina. Chifukwa ndayesapo kufuna kukhala ndi chuma, ndayesapo kufuna kukhala ndi akazi, ndayesapo kukhala ndi zinthu za mtengo wapatali, ndakhalapo ndi ndalama, koma pamapeto pake ndiona kuti, izi zibe sizikugwira. Kapena mwina nditayesa nzeru kapena. Anthu ambiri tikamakamba za Solomoni timadziwa ndithu bwino kuti anali munthu woti anali ndi nzeru. Koma iyeyo akunena kuti nzeru zimene Mulungu anamupatsazo, zimene Mulungu anamudalitsa nazozo, komabe akuona kuti ndipitirire, ndipeze zina, ndikhale ndi nzeru kuti mwina kusangalala kwanga kukhale kwabwino. Ndi pamene amasaka nzeru anayankhula mawu awa pa vesi yake ya 13. 13 akunena kuti pamenepo ndinazindikira kuti nzeru ipambana utsiru kwambiri, koma kuunika kupambana mdima. Nakunena kuti anaona zinthu izi, anaonanso kuti nzeru ndi yabwinodi, chifukwa nzeru imaposa uchitsiru, kuunika kumapambana mdima. Ndakuona kuti nditayesa nzeru ndinaona kusangalala koma nde ukuka, chifukwa munthu akakhala ndi nzeru amaposa chitsiru, komanso munthu akakhala ndi nzeru amakhala ngati akuyenda mowunika, koma munthu amene alibe nzeru amakhala kuti akuyenda mu mdima. Nchifukwa chake nthawi zina anthu amayankhula mawu onena kuti kusadziwa ndi kufa komwe. Ndakunena kuti Solomoni atayesayesa kukhala ndi chuma chambiri koma anamapeza kuti asizimuthandiza. Atalowera ku nzeru anaona kuti nzeru ndi zabwino ka, fa nzeru umaposa uchitsiru. Komanso ukakhala ndi nzeru, pa vesi yake ya 14 pamene mafotokoza paja kuti pa vesi 14 akunena kuti wanzeru maso ake ali m'mutu mwake, koma chitsiru chiyenda mu mdima. Ukakhala ndi nzeru akupitiriza kunena kuti maso ako amakhala kuti ali pamutu pako, akuwunikira, ukuona mmene upita, koma chitsiru chimayenda mu mdima. Ndakufananiza yeye kuti ndayesa izi, koma pamene ndapeza nzeru ndiona kuti ndapeza chinthu chabwino, chifukwa ukakhala ndi nzeru umakhala kuti ukuyenda mowala, umakhala ngati wachoka mu mdima. Komabe ananenanso mawu awa pa vesi 15 okhudzana nzeru. Pa vesi 15 akunena kuti pamenepo ndinati mu mtima mwanga, chomwe chigwera chitsiru nanenso chindigwera, nanga bwanji ndinapambana kukhala wanzeru? Pamenepo ndinati mu mtima mwanga kuti ichinso ndi chabe. Akuti ngakhale anapezanso kuti nzeru nzofunikira kuposa zinthu zina zija, anati kuti komabe ngakhale nzeru zili zofunikira zimakuunikira njira, koma ndapezanso vuto limodzi lokhudzana nzeru. Munthu wa nzeru ndi munthu wopanda nzeru onse amakumana ndi chinthu chimodzi, imfa. Imfa imapeza munthu amene ali ndi nzeru, imfa imapeza munthu amene alibe nzeru. Inde nzeru nzofunika, koma chinthu chimodzi chimene ndachipezanso ndi chinthu ichi, anthu onsewa amagweredwa chinthu chimodzi chofanana. Ndipo onsewa akagweredwa, pa vesi yake 16 akunena kuti chani? Pakuti wanzeru saposa chitsiru, kukumbukidwa kwa nthawi zonse, pakuti zonse zooneka kale zidzaiwalika mtsogolo. Ndipo wanzeru amwalira bwanji ngati chitsirutu? Ndakunena kuti mumadziwa chinthu ichi, kaya ndiwe wanzeru kaya ndiwe wopanda nzeru, nonsenu mumagweredwa chinthu chimodzi, ndiye imfa. Ndipo popeza timagweredwa chinthu chimodzi, akunena kuti tonsefe tikagweredwa sipatenga nthawi timayiwalidwa. Mwina ambiri tili ndi chitsanzo madera amene timachokera, panali anthu ena amene analipanga zinthu zofunikira kwambiri, koma inafika nthawi pano tinayiwala, zinatha, anthu tinapitirira moyo wathu. Ndakunena kuti chinthu chimodzi chimene munthu amene achikumbukire chinthu ichi, kaya ndi wanzeru kaya ndi wopanda nzeru, koma chinthu chimodzi chimagwera nonse, ndipo chinthu chimene chimagwera nonsenu ndi chinthu ichi, ndi imfa. Imfa ikagwa, awa amayiwalidwa, awanso amayiwalidwa, ngakhale pa dziko lapansi pano anali osiyana. Ndakunena kuti chinthu chimodzi chimene chimafananiza anthu ndi imfa. Ndanenera kuti popeza zili chonchi, ndiziganizire bwanji? Nde vesi 17 anapitiriza kunena kuti chifukwa chache ndidana moyo, pakuti ntchito azipanga kunja kuno zindisautsa, pakuti zonse ndi zachabe ndi kungosautsa mtima. Ndakupitiriza kunena kuti ndikaganiza za imfazi zimadetsa moyo wanga, chifukwa ndikagwira ntchito zanga zonse zosiyanasiyana zimene ndimazipanga ku dziko lapansi pano, koma zonsezi zimakhala chifukwa imfa ikakupeza simatengeranso kuti uli ndi nzeru, simatengeranso kuti ndiwe chitsiru kapena ndiwe wopanda nzeru, koma ikakupeza nonse mmafanana. Ndakuti ichi ndimati ndikaganizira za imfa tsopano zimandidetsanso nkhawa tsopano. Ndakunena kuti ah, ndimaona ngati nzeru zikhala zothandiza, koma nzeru zinso zotani zakandipangitsa kuti ndikazindikire kuti nzeru zandipangitsa kuti ndizindikire kuti wamoyo kapena wa nzeru wopanda nzeru onse amafa. Ndipo popeza onse amafa, ah, zandipatsanso nkhawaso. Taonani, ndati pamene amafuna nzeru azindikira kuti nzeruzo ine zimene zili pamenepo, koma nzeruzo akazindikira nazo kuti kuli imfa imene aliyense amakumana nayo, ndipo imfayo ikumudetsanso nkhawaso chifukwa cha nzeru zake zija. Ndi Solomoni akunena, ah, koma chilipodi chinthu chimene chingandisangalatse ine? Mutu mwake ndeti muyenda zimenezo. Ndayesa chuma, ndaona sichisangalatsa. Ndayesa nzeru, ndakapezanso kuti kunzeruko, popeza ndili ndi nzeru, ndazindikira kuti munthu akafa, kaya wa nzeru kaya wopanda nzeru, akafa nonse makhala chimodzimodzi, ndipo munthu amakuyiwalani. Momwe apeze mtendere, akuoneka kuti mtendere sakuupezabe chifukwa cha zimene iye akukumana nazo. Verse 18 ndi verse 19, pamene anapitiriza, anapitirizanso mawu onena kuti, ndipo ndinada ntchito zanga zonse ndinasauka nazo kunja kuno, pakuti ndidzazisiya izo munthu wina amene adzanditsata. Ndipo ndani adziwa ngati adzakhala wanzeru kapena chitsiru? Koma adzalamulira ntchito zanga zonse ndinasauka nazo, ndi kuzigwira mwanzeru kunja kuno, ichinso ndi chabe. Ndi chifukwa cha nzeru zake akunena kuti, taonaninso ndi chinanso imene ndazindikira chinthu ichi. Ndazindikira kuti ngakhale ndikugwira ntchito zonsezi, koma nkadzamwalira, nanga chuma changachi bwanji chitati chidzasiyidwa m'manja mwa chitsiru? Ndakuti izinso zondipatsanso nkhawaso kuti taonani, ndimaona ngati ndikakhala ndi nzeru, ndikasaka nzeru ndipeza mtendere, koma pamene ndikasaka nzeru ndipezanso mavuto ena. Ndakunena kuti taonani, ndagwira ntchito usiku usana, ndapeza chuma chambiri, koma chuma changa chinkachisiya, nanga bwanji ntasiyira chitsiru? Mwina nkutheka Solomoni amaganiza za ana ake Rehobowamu amene anagawa Israeli. Ndiye mwina amaganizira zimenezo kuti taonani, ndapeza chuma chonsechi, taonani, ndagwira ntchito yonseyi, koma ndikadzasiyira mwana wangayi, mwana wangayi nchitsiru. Taonani, alipo anthu ambiri masiku ano amene ali ndi chuma. Ife tikamaonera patali mwina tikhoza kumati ali pa mtendere, koma ena ake mwina sali pa mtendere. Akumaganizira zimenezo Solomoni amaganizira kuti nanga nditamwalira chuma changachi chidzasiyidwe m'manja mwa mwana uyu amene aoneka kuti nchitsiru. Ndipo mwina adzisangalala chuma chawo, aganizirano kuti nanga kutsogoloko chumachi chidzatha m'manja mwa ndani? Akuti popeza sitikudziwa. Nthawi zina timaona anthu ena amene amakhala ndi chuma amatha kusiya chuma kusiyira nawo, koma posakhalitsa chaka chimodzi ziwiri ana amaliza zonse, chuma chija chakatheranso m'manja mwa munthu amene si m'bale wanu. Ndakuti taona, ndikugwira ntchito, koma ntchito yangayi pena ndimati kamayiganizira ndikuona kuti kodi chumachi sidzathera m'manja mwa chitsiru? Ndakuti taona, ndimafuna nzeru, koma nzeru zinso taonani zondipatsanso nkhawaso. Ndipo popitiriza vesi yake 20 21 akupitiriza kunena kuti pa vesi yake 20, ndipo ndinatembenuka ndi kukhululuka za ntchito zanga zonse ndasauka nazo kunja kuno. Vesi 21, pakuti pali munthu wina agwira ntchito mwa nzeru ndi modziwa nadzipinduliramo, koma adzapereka gawo lace kwa munthu amene sanagwirapo ntchito. Ichinso chabe ndi choyipa chachikulu. Ndakunenanso kuti pali munthu wina amene akupitiriza kugwira ntchito molimbika kwambiri, koma munthu ameneyi pamene agwira ntchito molimbika kwakukulu choncho, chuma chake chidzakatheranso m'manja mwa munthu wina oti akungokhala poteropo. Ndene Yesu ati akaziganiziranso zimene zakuona, taona ndikuvutika konse ndikuvutikaku, chuma changachi chikathera m'manja mwa munthu uyu oti akungokhala. Vesi yake ya 21 ndi 20, nzeru zake zija zikumupatsanso nkhawa imeneyo, zimene amayenera kuti zimusangalatse akakhala ndi nzeru, koma akupezanso kuti ayi, sizosangalatsanso. Ndi chifukwa cha chimenecho pa vesi yake ya 22 23 anapitiriza kunena kuti, pakuti munthu ali ndi chiyani ntchito zake zonse ndi nkusauka kwa mtima wake amasauka nazotu kunja kuno? Verse 23. Pakuti masiku ake, masiku ake onse ndi zisoni, vuto lake ndi kumliritsa. Ngakhale usiku mtima wake supuma, ichinso ndi chabe. Ndakuti kuti popeza munthu ali ndi chuma, akuganiza kuti chuma chake mwina chidzathera m'manja mwa chitsiru. Verse 22 akunena kuti nthawi zinanso zimapatsa anthu kuti asakhale ndi tulo. Nthawi zina munthu ukhoza kumaona kuti ukakhala ndi chuma chambiri udzapeza mtendere. Koma Solomon akuti nthawi zinanso zimapatsa anthu aja kuti asakhale ndi tulo. Kuganizira kuti ah, ndiziyendetsa bwanji, zikhala bwanji. Pang'onong'ono mwina alandira foni, halo eh, kunotu kuno galimoto ija yatere, ah kunotunso kuzatere, ukunso tuzatere. Ndakuti tiziganiziranso zimenezo. Tikhoza kumangokhala ndi nzeru ta koma nditakhala ngati awa, nditakhala ngati awa, nditatere ndidzakhala moyo wosangalala. Muzindikire kuti nthawi zina zimapangitsa zoti anthu asakhale ndi tulo. Ndi Solomon akuti izizi si zinthu zonena kuti ndangomva, koma ndi zinthu zoti ndadutsamo. Ndiye tikamanena kuti zinthuzi ndi zachabe, mudziwe kuti ndi zachabe ndi chifukwa ineyo ndaziona, ndadutsamo, ndikudziwa mmene zinthuzi zimakhalira. Pa vesi 24 anasintha zokamba, koma kufunsa kuti chinasinthitsa nchani? Pa vesi 24 25 anasintha zokamba, ananena kuti kodi si chabwino kuti munthu adye namwe, naonetse moyo wache zabwino ntchito yake? Ichinso nachizindikira kuti chichokera ku dzanja la Mulungu. Ndanamba kufunsa ulonena kuti pa vesi 24, kodi si chabwino kuti munthu adye namwe, naonetse moyo wake zabwino ntchito zake? Ndakufunsa kuti kodi si zinthu zabwino? Kodi si chinthu chabwino kuti munthu adye namwe? Tikakamba za munthu kuti wakondwera amakhala wadya wamwa. Ndakuti kodi si chinthu chabwino kuti munthu akondwere? Taonani kumbuyo konseko amanena kuti ah, ukayesa kupeza zinthu zokondweretsa zimakukhumudwitsa zimakukhumudwitsa, koma mapeto pake akudzasintha kuti ah, kodi si chabwino kuti munthu akondwere? Koma funso nkumati kodi chamupangitsa kuti asinthe pofunsa funso limeneli ndi chani? Yankho lilipo pa vesi 24 kuti kodi si chabwino kuti munthu adye namwe, naonetse moyo wake zabwino ntchito zache? Ichinso ndi nachizindikira kuti chichokera ku dzanja la Mulungu. Ndakufuna kunena kuti munthu ukamafuna kupeza chinthu chosangalatsa m'moyo mwako koma utachotsapo Mulungu, kukondwera palibe. Ukhoza kuyesa kumanga manyumba, ukhoza kuyesa kukhala ndi chuma chambiri, ukhoza kuyesa kukhala ndi akazi ambiri, ukhoza kuyesa china chimene ungayese monga Solomon anayesera. Koma kunena kuti chikondwerero chabwino ndi chimene chimachokera mu dzanja la Mulungu. Munthu amene ali ndi chuma, munthu amene ali kukondwera, koma kukondwera mwake mwa malire a Mulungu, akuti ameneyo ndi amene adzapeze mtendere. Koma munthu amene akukondwera osayikapo Mulungu, mtendere sangaupeze. Ndatayamba kuyambira kutseko kwa chapter chimenechi chimafotokoza zambiri, koma pero pake akamaliza kunena kuti kodi si chabwino munthu kukondwera? Nchabwino kuti munthu utakondwera, nchabwino kuti munthu asangalale, nchabwino kuti munthu akhale ndi moyo wabwino. Koma kuti ukhale ndi moyo wabwino wabwino ndi chikondwerero chako chikakhala kuti chichokera mudzanja la Mulungu. Timapeza anthu ambiri amene amakondwera pa dziko lapansi, koma chikondwerero chawo chimapezetsa mavuto ambiri. Chifukwa ndi chani? Amakhala kukondwera koma osayikapo Mulungu. Ndi Solomon akunena kuti mukamafuna kukondwera anthu inu ndipo mutachotsapo Mulungu, kukondwera kwanu sikudzakhala kwabwino. Mudzayesa kukhala ndi zinthu zambiri koma zidzakupatsani mbeni nkhawa. Monga mmene amfotokoza kuti tangoganiza za munthu amene sakugona chifukwa choganiza kuti chuma chake chidzathera m'manja mwa ndani. Koma kwa munthu amene akukondwera moyika Mulungu patsogolo, samaziganizira kwambiri zinthu zimenezo, kapena amaziganizira koma amakhala kuti wapeza njira yake yabwino. Nchifukwa pa vesi yake ya 26 pamene amamaliza kumaliza kunoti pakuti yense Mulungu amuyesa wabwino ampatsa nzeru ndi chidziwitso ndi chimwemwe. Akuti munthu wina aliyense amene Mulungu munthu wina aliyense amene amuyesa, akuti pakuti yense yemwe pakuti yemwe Mulungu amuyesa wabwino ampatsa nzeru ndi chidziwitso ndi chimwemwe. Munthu wina aliyense Mulungu akamuona Kumuona kuti munthu uyu ndi woyenera, akuti Mulungu amamupatsa zinthu zoyenera, amamupatsa nzeru, chidziwitso komanso chimwemwe. Koma wochimwa amulawitsa vuto lakusonkhanitsa ndi kukundika. Akuti koma amene koma wochimwa akuti amulawitsa vuto. Munthu amene apanga chinthu zosemphana ndi Mulungu amamupatsa vuto. Vuto limene amamupatsa lija ndezonse amangokhala ndi ntchito yosaka yosaka yosaka, ndezonse amangokhala ndi nkhawa nthawi zonse. Koma munthu amene Mulungu akondwera naye amupatsa nzeru, chimwemwe komanso chidziwitso. Ndakumaliza kunena kuti sikuti akuletsa kuti munthu asakondwere, sikuti akuletsa kuti munthu asasangalale, koma munthu amene akusangalala mosayika Mulungu, chisangalalo chake sichikhala chabwino. Koma munthu amene akusangalala mwa Mulungu, akuti Mulungu amamupatsa zinthu zambiri zimene zili zomuyenera pa moyo mwake. Tikhoza kuona kunena kuti chapter chimenechi Solomoni wakamba kuti ndayeserapo ndipo ndapeza zotsatira izi. Zotsatira zake zimene wapeza ndi chani? Ukafuna kusangalala koma utachotsa Mulungu, chisangalalo chako chidzakupatsa mavuto. Tionapo kunena kuti Solomoni izi ndi zimene anayesa, izi ndi zimene anadutsamo, izi ndi zimene akutiuza ife kuti tisayiwale. Paphunziro lathu la tsiku la lero kuchokera buku limene la Mlaliki chapter chake cha 2, munali ndine m'bale wanu Vinjero Gondwe. Tikumbukire program imene amatipatsira Ndalilongwe School of Biblical Studies. Mwina tili ndi funso kapena ndemanga, tikugwiritsa ntchito nambala iyi 0 8 2 766 018. Kufikiranso nthawi ina, Mulungu akudalitseni nonse. Amen. Ati Ambuye naitana ine, tana ine, naitana ine, dzapumulire kuno mwanawe, dzapumulire kuno iweyo, tsamira mutu mwanawe.